Samoa e, maleifua maia se o tatou tapuai i le Atua. Ua latou togafiti faalilolilo i lou nuu, ma latou taupulepule i e ua natia e oe. Ua latou faapea ane, O mai ia, ia tatou faaumatia i latou, ia le toe fai ma nuu, ia le toe manatua lava le igoa o Isaraelu, auā na latou taupulepule ma le loto e gatasi, ua latou fai le feagaiga e tetee atu ia te oe. E o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua alafai mai lou atunuu i lenei taeao fou i le manuia mai lau afio. Ua matou sauni e tapuai ma faaneeneina lau afio ona o lou alofa tumau mai mo i matou. Ae paga lava lea le Alii, e faia lava lenei tapuaiga ma le gaogaoii faaleagaga. Ua matou valaau i lau afio e te afio mai, tautoaluaina la matou tapuaiga a faia nei, papatisoina o matou loto, ina ia matou iloa ona fai le tapuaiga ia te oe, iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava suafa mamalu. O la matou uluai tatalo lea e ala lava ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo lenei aso e mai le Feagaiga Tuai. Tusi a Neemia i lona mataupu e 4. Ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata i le 14. Neemia i lona mataupu e 4, e faitauina le fuaiupu muamua e gata i le 14. Ou te faitauina. Faafofoga ia i nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua faalogo e Sanepalata ua matou atia le pa, ona ita lea o ia, ua matua tiga lava, ua ia tau e mofo'i i Saiuta, ma fai atu i luma o ona uso ma le itutaua a Samaria, ua faapea atu, Se a le mea o faia e ia tagata vaivai o Saiuta? Pe tuu ai pea ea i latou? Latou te faitaulaga ea? Latou te faauma ea i le aso e tasi? Latou te toe atinae ea maa ai faaupuega otaota ua susunuina? Sa i ai ma ia o Tovia o le sa Amoni, ua fai mai foi o ia, o le mea lava ua latou atia, e alu ae i ai se alope, na te solia lo latou pamaa. Na te soloia lo latou pamaa. Lo matou Atua e, ia e faafofoga mai, auā o lo o inosia i matou, ma ia e faafoi atu lo latou faaluma mai luga o latou ulu, ia tuuina atu i latou i Avetea i le nuu na tafea i ai. Aua ne i ufiufitia foi i le latou agaleaga, aua foi ne i soloi esea i ou luma la latou agasala, auā ua latou faalili mai i luma o e atia le pa. Ua matou atia le pa, ua fesootai foi pa uma e oo i lona vaeluaga lemu, auā sa loto lava le nuu i le galuega. Ua faalogo Sanepalata ma Tovia ma tagata Arapi ma Sa Amoni ma tagata Asetota, ua saga atiae pea pa o Ierusalema, auā ua amata ona malu o mea na soloia. Ua tupu tele ai lea o lo latou ita, ma taupulepule faatasi i latou uma e sii mai le taua i Ierusalema, ma faaoo i ai se malaia. A ua matou tatalo atu i lo matou Matua, ua matou tofia foi nisi e leoleo ia te i latou i le ao atoa ma le po, ona o i latou. Ua fai mai foi Iuta, ua itiiti le malosi o e ave avega, ma ua tele le otaota. Tatou te le lava ai ona atiae le pa. Ua faapea ane foi o e na fai i matou ma o latou fili, latou te le iloa, latou te le vaaia, seia matou oo atu i totonu ia te i latou, ma fafasi ia te i latou, ma faagataina le galuega. Ua o mai foi sa Iuta o e na nonofo felatai ma i latou, na latou fai faasefulu mai lea ia te i matou. O mea uma lava tou te foi mai ai ia te i matou, latou te feosofi mai ai ia te outou, ona ou tofia ai lea i mea maualalo i tua o le pa, ma mea maualuluga, ma ou tofia i ai lava le nuu, i o latou aiga, ma a latou pelu, ma o latou tao, ma a latou aofana. Ua ou vaavaai, ma tulai, ma fai atu i alii ma faipule ma le nuu uma, aua ne i fefe outou ona o i latou, ia outou manatunatu i le Alii Silisili ma le matautia, ina ia outou tau ma outou uso, o outou atalii, ma outou afafine, o a outou avā, ma o outou fale. Faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau ia te ia lona viiga, nei oo i le faavavau. O le viiga e 357, tatou te vivii ai i le Atua. Thank. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua filifilia e fai ma matua le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8 o le tusi sa faitauina mai le feagaiga tuai, tusi a Neemia i lona mataupu e 4. Ou te toe faitauina. Ua faalogo e Sanepalata ma Tovia ma tagata Arapi ma Sa Amoni ma tagata Asitota, ua saga ati ae pea pa o Ierusalema, auā ua amata ona malu o mea na soloia, ona tupu tele ai lea o lo latou ita. Ma taupulepule faatasi i latou uma e sii mai le taua i Ierusalema ma faaoo i ai se malaia. O le manatu autu mo lenei aso, e na i ai le faasinoga le tusi faitau aso, ua aliae tetee, opposition surfaces, ua aliae tetee. Alutia le soifua galue o tagata faatuatua i faafitauli ma faaosoosoga. E moomia le taitaiga a le Atua. E maua ai le malosi e auauna ai mo le Atua ma lana galuega. A o le malosi e atoatoa pe a tumau i le Atua ma faamalosi i le ola faatuatua. A o tatou tumau i le Atua ma lana taitaiga mana, ona manino lea o lau silasila ma lau vaai i manuia o le Atua. E filiga ai le mafaufau e galue pea mo le Atua ma ana feau. E tusa lava po o a faigata o faalavelave mai. E tali faaaliali mai o ia ia tatou tatalo. A o le faamanatu a Iosua ia Isaraelu a o aga atu i le nuu o i ai le manuia, ia faamalosi, loto tele, aua le fefe, ia aua e te matau, auā o le Alii lou Atua o lo o ia te oe, i mea uma e te alu i ai. E mafai ona faapea o Neemia o le toa o sa Iuta, o le tumau i le taitaiga a le Atua, e iloa faapefea. Ioe, o lona loto tele, o le faamalosi ma lona le fefe, na ia tulai ai, ina ua faafofogaina e le Atua lana tatalo. Ua ogatasi ma le loto o le tupu o Peresia o Aretaseta, ina ia alu i Ierusalema, le aai e pele i lona loto. Ua logo mai le tala, ua solo ia pa, ma faatafunaina ona faitotoa. Ae le gata i lea, ua aliae tetee i le galuega o faia. Ua ulagia ma faatauemu i ai tagata o nuu tuaoi. Ua leai se mamalu, ma ua le saogalemu ona tagatanuu, o e na totoe mai i le tafeaga. O lea ua oo Neemia i Ierusalema, ua ia fai atu i alii sili uma, ia faamalolosi, ia galulue seia soo le pa. I le vaega la lea o le tusi a Neemia sa faitauina, i lona mataupu e 4, o lo o faailoa ai i latou o lo o tetee i le toe atiina o le pa o Ierusalema. Lea o lo o taua Sanepalata le Horono, o Tovia le Amoni, Gesemu ma Nesemu le Arapi, atoa ma tagata tau o Samaria. E ui la i lo latou tetee ma faalavelave i le galuega, ae le i faavaivai ai, ua faaauau lava. O le vaai a i latou o lo o tetee, o lo o tupu pea le malosi o sa Iuta e faatino ai le galuega, ona atili ai lea ona ita o latou loto ma fai ane, e le aoga upu faatauemu, e le faavaivai ai Iutaia. Ua latou vaavaai pea, o le a soo le pa, ona manatu lea e lelei ona sauni le taua, e pei ona i ai fuaiupu filifilia lea na fai manatua. Peitai, e le i taunuu fuafuaga tetee ia, auā o le mea mautinoa, o lo o taitai le Atua ma faamalosiau i ona tagata galulue, a o le tali faaaliali ia o tatalo a Nehemia. O vaivaiga ia ma manatu o tagata tetee ma faalavelave i galuega lelei mo le Ekalesia ma ana feau. E faatauemu, e manao e faatupu maseiga, e loto ita, e loto ia au atu tagata i le mea e manao e fai. E faaali lona paoa po o le malosi. E le kea po o ai e aofia ai. E manatu ua 100% lona sao. E loto malosi, e le manao e toilalo, e le fiafia e fai le amiotonu. O i tatou o kerisiano galulue e atiae le Malo o le Atua i le lalolagi, e moomia le galulue faatasi, faamalosiau, loto tetele, tumau ma faatuatua i le Atua. Faamalolosi i le tatalo o mea ua tatou vaivai ai, a o lona agaga ia fai ma taitaitama i lou soifua atinae. Aua ne i manumalo le tiapolo i o tatou loto, e tatou te le maua ai se toafilemu. Aua o le uiga lava o Satani o le tetee ma faalavelaveina lo tatou ola taumafai mo le Atua ma ana feau. O se faamanatu taua foi lea mo le au kerisiano ma i tatou uma. A o aga atu i tiute fai o lenei aso, tumau i le Atua ma le loto faatuatua, faamoemoe i lana taitaiga mana, e manuia ai outou faiva alofilima. A o i ai i latou e tetee i lou valaauina, tatalo faatauanau i le Atua, e malutia ai lou soifua i e ita mai, ae tumau ai pea le faamoemoe agai i luma. O Iesu Keriso lava ia na afio mai i le lalolagi. Na tietie o ia i le asini i lana malaga faatupu i Ierusalema. Omai na fofola ofu ma tā laulaau ua fola ai le ala ma alalaga tagata. Osana, ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii. Osana i mea aupito luga. Ae mulimuli ane ua latou toe alalaga ina ua aliae lo latou tetee. Inā faasatolo ia, inā faasatolo ia. Ua ogatasi lo latou teena o Iesu ma le finagalo paia o le Atua Silisili Ese, ona o le agasala a le lalolagi. Na ia saunia ai le togiola o lona soifua mamā ma le lē pona, a ua avea ai ma sui o tatou, e na te tauave a tatou agasala. A ua faaalia ai le alofa tunoa o le Atua mo i tatou. Pei ona molimau Ioane 3 Ioane mataupu e 3 o lona fuaiupu e 16. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faavavau. A o la Paulo, ia outou tumau ma le faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē aunoa, ina ua outou iloa E le se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Ia manuia tele ou tiute fai o lenei aso. Amene. Ua tatou talosaga, tatalo le faafetai, faatoesega, momoli nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tama le o afio lava i le lagi. O le Atua o le vavau e oo lava i le faavavau. E pule aoao la ua i le lagi ma lenei lalolagi. Aua o lou mataisau na e faia ai o mea uma lava. Ua na ona e fetalai lava ona i ai lea. O le Atua mamana, e tatau ona viia oe tagata ola uma lava. Ma o matou faafoi atu le faafetai ma le faamanu i lau afio, ona o le faamaoni o lou alofa tausi mai. Ua matou i ai i lenei taeao fou, ina ua alafai mai fanuga lelei o lenei aso fou, ua tafa mai ata o lenei aso, faalogoina le pese fiafia o manu felelei, alaga o le fiafia ma faafetaia oe lo matou Atua. Ua matou faafetai, ina ua maua le ola ma le malosi faafouina. A o lenei aso e faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola i lenei lalolagi. Faafetai ua manuia o matou aiga, o aumau i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faafetai ua manuia si o matou atunuu o Samoa, mai lava i mauga tetele, seia oo lava i se aupito itiiti. Faafetai i le galuega mana a lau Ekalesia ma lenei TV faasalalau e faaauau ai le galuega faamisionare i itu e fia o lenei lalolagi. Faafetai i lou faaaogaina o lo matou faatauvaa i tiute ma faiva eseese o lo matou valaauina, e galulue mo se lumanai manuia o lo matou atunuu, o nuu, aiga ma lau Ekalesia. Faafetai i lau faasoa mo lo matou ola, e anoanoai ua le mafai taulia, a ua faaaogaina ua faamalieina ai o matou loto. E moni lava e te saunia pea mea e sili ona lelei mo ou tagata. Faafetai ua manuia tamā ma tinā matutua, e ui ina le o toe atoatoa le malosi, a ua e agalelei ma tausia i latou, a o lo latou tapuaiga a o feagai ou tagata ma feau o feagai ai. E ui i le tele o faigata o feagai mo lo matou ola, i faamai eseese, o taua ma fevaevaeaiga, ae lagona le loto le faafetai, ina ua e le tuulafoaiina ou tagata ina ia fano ai. Faafetai i manuia o le laueleele ma le sami e tua i ai ma faaaogaina mo lo matou ola i la le tino. Faafetai i lou faapalepale mai ia matou ia i matou, ona e le tonu o matou ala i le tele o taimi. Matou faafetai mo ou afioga paia, e faamanatu mai pea ia i matou ala o lau afio ina ia matou savavali tonu ai. Faafetai i lau afio Agaga Paia, o le ua fai ma fesoasoani i lo matou vaivai, aemaise taimi e le taugalemu ai lo matou ola, ma le le mautonu ona o le tele o tuinanauga e avaga gofie i ai, ae lagona lou pai mai, ma ave atu i matou i le mautinoa ma le filemu moni o lau afio. Silisili lava le loto o le faafetai i mea uma, ona o le togiola na saunia e ala ia Iesu Keriso. O lona soifua na ofoina atoatoa mo le faamagaloina o a matou agasala. Ua manumalo i le oti ma le tuugamau, afio ai i le lagi, nofo tupu faatasi ma lau afio, ma fautua atu pea mo lo matou faaolaina. Tumau i lau afio le viiga, le mamalu ma le pule aoao, nei seia oo lava i le faavavau. Le Atua amiotonu e, e tonu au faamasinoga, ua matou faatoese ona o lo matou o ese soo ma la ufia. Ua agasala lou atunuu, ona ua matou le tausi au poloaiga ma Tulafono e limataitaiina ai lo matou ola. Ua faamuamua ia i matou tuuina eseese o le ola, ma ua avea ma tupua e taulai pea i ai la matou vaai, ae faagalo la ua. Faatoese ona ua le faia o matou tiute, o le ofoina o galuega lelei mo i latou o manaomia le fesoasoani. O lo matou vaai maualalo, ola tusitusilima, manatu faasausili, ola fia taui ma sui, ma le tele o nisi uiga ua matou toilalo popo ai i le agasala. Le Alii ia le Atua alofa, faanaunau atu i lou alofa tunoa, ina ia faamamaina ma soli esea matou agasala. A ia atoatoa lo matou faamagaloina, ina ua sausauina i matou i le toto o Keriso na faamaligiina i le sataua. Ave esea ai le tagata tuai, ae maua le loto fou, ina ua lagona le loto o le Salamo faamaoni lava. Tatalo mo au faamanuiaga mo i matou uma o lau fanau i lenei lalolagi. Faamanuia i le galuega fai a lau Ekalesia. Ia faaalualu pea lau talalelei, ia soo atunuu uma, aemaise atunuu e le i suluia i lou malamalama. Ia faigofie ona latou talia le tala o le ola e faavavau. Faamanuia i si o matou atunuu o Samoa. Fesoasoani ia i latou o fai ma taitai. Ia fai le amiotonu, tausisi i le faamaoni, ona manuia lea o Samoa ma ona tagatanuu. Maua le nofo lelei ma le fealofani. Mamao mala faalenatura, faasaogalemuina i lou alofa. Faamanuia i fanau o feagai ma aoaoga. Foai le poto, maua so latou lumanai manuia, ona manuia lea o matou aiga o nuu, malo ma lau Ekalesia. Foai le atamai ia i latou o feagai ma tiute fai i so o se matata, ina ia manuia ai i matou uma. Manatua i talosaga, tamā ma tinā matutua, aemaise i latou o faataotolia i totonu o aiga ma maota gasegase, ona o faamai ma mea e tutupu i lo matou ola. Ia maua togafitiga ina ia toe faafoisia le malosi. Tatalo mo le lalolagi vevesi, taua o misa ma fevaevaea'iga, i latou ua leai ni mea o nonofo ai, fia ai ma fia feinu, faapea foi i latou o loo mafatia ia fa ma lologo, ma isi mala faalenatura, se i faamanuia la ua afio. Vave mai se aso e maua ai le nofo lelei ma le ola saoloto o tagata uma o lenei lalolagi. Faamanuia ia matou atinae fai i le laueleele ma tamaoaiga i le sami e tua i ai lo matou ola i lalitina. Malutia le soifua o ou tagata i luga o ala televavave, aemaise tiute fai o lenei aso. Muaau muliau la ua afio, e manuia ai feau. Faamanuia e au auauna o tala faauto i Samoa nei ma atunuu e mamao, aua le talaiina o lou finagalo paia. Faatumu la latou utu, a o le poto sili mai la ua afio, le onosai ma le faapalepale, a o feagai ai ma le feau o lau talalelei. Faamanuia i le aufaigaluega a le TV a lau Ekalesia, maua lo latou malosi, a o feagai ai ma latou feau. Manatua tama fanau a Samoa o lo o i ai galuega ma aoaoga i atunuu e mamao. Malutia i ou aao alofa lo latou i ai i nā atunuu. Faamalosiau ia i latou e filiga i galuega ma le ola tauivi feau ma aoaoga o feagai ai. Tatou ma lau afio i le matou faigamalaga i lenei tausaga. Tautai oe, auā e i ai faigata ma puapuaga o foufou mai, a o oe lava e te laveai ia te i matou mea fita e faalavelave mai. Faamanuia ia i latou ua faataotolia i maota gasegase ona o tiga o feagai ai, i toe faafoisia le malosi. Faamafanafana lou agaga i loto mafatia ona o lau valaau paia, e faamaise oe i o latou loto ma faatupuina le faamoemoe o le fiafia e mafuta ai i lau afio e maua ai le ola saoloto. O matou tatalo ia Tamā, faatasi ma tatalo lilo i loto o le tagata lava ia. Matou te ofo uma atu i lau afio, faia pea i ai lou lava finagalo paia, aua lava ma lo matou faatauana. A o le manuia o le filemu, le alofa silisili ese, ma le mafutaga ma lau afio le Tamā, le Alo ma le Agaga Sa, ia tumau lea i luga o matou uma, Samoa ma lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa, nei ma seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.